Yesu nashimwe, Yesu nahabwe icubahiro mukundwa. Twongeye kugaruka ubugira kandi mu gihe Imana dugiriye ubuntu, twongera turazigamwa turi bazima, tukaba twongeye guhurira muri kino kiganiro abakristo n'ihindagurika ry'ibihe. None rero ni Apostle Hakizimana Veasi, Apotre Hakizimana Veasi mu ishengero rya CCCR mu Burundi. Kaze ubugira kandi dusangire aya mahirwe mu gusangira iri jambo ritwereka neza ibihe n'igihe ingene biriko biratujana. Yesu aguhezagire cyane. Reka turabe ijambo ry'Imana ryanditswe muri kino gitabo ca Paulo yandikiye ishengero ry'Abitesalonike ba mbere, igitabo ca mbere Paulo yandikiye ishengero ry'Itesalonike, igice ca 5, n'uyu no murongo wa mbere. Kaze mu izina rya Yesu. Ariko bene data, iby'ibihe n'iminsi ntimurinda kubyandikirwa, kubwo ubwanyu muzi neza yuko umunsi w'umwami wacu uzoza nk'uko igisuma kiza mu ijoro. Imana yacu ntihabwe icubahiro. Ubu yari Pawulo yari karandikira iri shengero ry'Itesalonike, arababwira ngo nuko bene data, iby'igihe n'ibihe ntimurinda kubyandikirwa, ntimurinda kubibwirwa, ati kuko umwami wacu Yesu Kirisito azoza nk'igisuma. None rero wewe ushobora kuba wicaye mu byo urimo, sinzi, ushobora kuba uri kuranyumviriza, uri umushikiranganji ujejwe amafaranga, uri umushikiranganji ufise ibyo ujejwe, ariko uno munsi ukaba wicaye widibamiye gusa, ukumva uguwe neza, ukumva umengo ibyo wokora byotuma wumva umengo biguma bikunezereye, ntiwibuke yuko umwami Yesu ari hafi. Sinzi icuri, ariko wibuke ko umwami Yesu ari hafi. Ibyo wokora byose, mbega ibyo uriko urakora uri kubikora mu bwizigirwa ko Yesu umwanya n'umwanya ashobora kuza? Wibuke neza aho uri hose, sinzi icubahiro cyawe, sinzi mu kazi ukora, sinzi ibyo bakujeje, none uriko urabizigama neza? Yesu yoza kuza yosanga uri mu gihe c'ubwizigirwa, ibyo wajejwe uri kubikora neza? None rero ni igihe cyawe cyo kumenya yuko atari igihe cyo kujya no kuryama, igihe cyo kwinezereza ngo ureke kuba umwizigirwa, ariko ari igihe cyo kumenya neza ko umwami Yesu ari hafi kuza. Gutyo ukore wibuka ko Yesu ari hafi kuza. Shalom, shalom, Imana iguhezagire cyane.